Hi! Kamusta ka mo tanan? Ang ngalan ko si Adrian. Mastoryahanin naman kita parte sa pahamot. Ini nga pahamot nga luyag ko istorya sa inyo subong tawag siya J'adore Eau de Parfum for Women. Iyan ni siya ni Christian Dior. Te, pambabae ni siya, pero kung luyag mo siya suksokon, bahala ka, pag gusto ka. Kag Eau de Parfum ni siya, putang balon, isa ka braso kalayo bago ka masimutan. Te, ano ni siya klase nga pahamot. Bali, simple lang ni siya. Tatlo lang iya nga mga nota. Kag dubulaklakid siya kung simutan, no? Na ang angay nga temperatura nga para siya is between 60 to 80 degrees Fahrenheit o kung 16 to 27 degrees Celsius. Nami siya sa katamtaman nga panahon. Te, ano ang iya nga mga nota? For the top, we have ilang-ilang. Bow, masimutan mo dayon ng ilang-ilang. Baka nami gid siya, no? Tag for the mid, we have Damascus Rose na. No, masimutan mo ang bulak nga rose. Kag for the base, we have Jasmine na. Pag nagmala na siya, masimutan mo dayon ang Jasmine, ang sampagita nga hamot na damo tawo manamian sini nga pahamot kay kasimple lang siya pero ka-elegante na kung simutan ka. Te, kabay pa nga namian ka mo sini nga pahamot. Kag may ban pa ka mo nga pahamot nga luyag istorya sa akon ibilin lang sa comment section. Sa duso naman, bye-bye!